Musimy działać mocniej! To duże drzewo! Mam wrażenie, że ono wszystkim steruje. Jak obetniemy głowę, uwolnimy człowieka. Świerszczu, masz jeszcze worek z kawałami? Psotnik nigdzie się bez niego nie rusza. Świetnie. Wiem, co zrobimy. Co tu się wyprawia? Padłem! Padłem! Świerszczu! Jestem ciężko ranny, rety, ale ze mnie sika krew. Czemu ja jestem taki krwisty? O, ależ krwawie! Zrobiłem ci kawał! Jedź, Tilly! Wleciało mi prosto do buzi. Co to było? O, koniec z szalonymi tańcami. O, ależ kostki! Pani Czureni! Popatrz! Zostaw, pani Czureni, to wszystko ściema. Co się stało? Nic, nic, niczym się nie przejmuj. Jak? Ja tu weszłam. Tato? Dzieci, nic wam nie jest. Świerszczu, jak to? Myślałem, że... Mój najlepszy kawał, sztuczna krew, a działa powalająco. O, i wszystko jasne, więc to był kawał. Dobry, psotniku. Doceniony. Papo, bardzo przepraszam cię za to wszystko. Choć moje przebranie za Billa Greena mogło być przekonujące na zewnątrz, to w środku brakowało mi najważniejszego. Rozumiem. Ja mam odwagę. Nie, masz wielką mądrość. Zawsze odróżniasz dobro od zła. Wiedziałam, że kradzież składnika jest zła, ale i tak go świsnęłam. Dziecko, to co zrobiłaś było bardzo niebezpieczne. Światem mogli przecież rządzić warzywni tyrani. Wszyscy popełniamy błędy, raz małe, raz bardzo wielkie, ale najważniejsze, żeby się uczyć na tych błędach i ich nie powtarzać. Kocham cię, papo. Kocham cię, dyńko. Ludziska, na ziemię! Kosmiczne warzywo chce zająć całe miasto! Ja już działam! Już je wyrwaliśmy! O, już je wyrwaliście! To się przyda? Nie! O, to nie! To się dobrze kończy. Wybaczcie to szaleństwo ze składnikiem 415C. Niestety, jest niebezpieczny. Trudno. No dobra, to ja wracam na Marsa. Stworzysz małego kosmostwora, który chce zniszczyć cały rodzaj ludzki i nagle robią z siebie podłego naukowca. Dzięki, że sami załatwiliście sprawy. Dlaczego ciągle zawozimy jej warzywa? Bo nam płaci. A, racja. Miłego Halloween!